Nalingkad daw bihamin, ho dapat tukam. Ima di pasari madua, ni akan mengguru nami. Dia kapangiruan ni rohamu akan dipasu-pasu sa kamu hilang. Pos maroham. Jalan pasahatu nami manon. Si toro rabu suri-suri gajah. Dari tanya ke mata nomor 2 di bata. Asal dia tamu saluhukna. Si toro si gajah umur jala. Si toro pinapar. Iya net. Alani mata karena mangi sudia kana pinasita do na pinagi do rohamuna. Dia karena somarhasoho tanagi matutu mamita. Hami saluhut na hununang kamata nomor 2 di bata. Saya tibu maro siokan itu dino. Iya matutu. Dia kaya nak konami. Oparan yang kana borpisa luhutna. Naso mardapur tahaga biar tupe. Asi maruhan Tuhan atau luka di mata maburtianna. Saya kibuma nasida tubuh anak tuma borsong na pinasitan rohamuna. Nanga kasih jamon di tangan. Dia musa luhutna. Saya dia mama masuk mata nomor 2 di bata di pasahatu sa luhutna. Tuhamuna asa sa tua. Mabaliktang do bagay bikipelan na mosita duan. Tutu nahupangiroi Tuhamu sa luhutna. Ariu matong gabi. Asal mata kasamu nabarahang di masih pangalawa. Matutu ba? Partuaka si pasato nanti datangnya teman-teman mertua di bata di dok na tua asa tio aik di sumur kejam aik di bandar sudah hamu atau sudah jamur jala si tolong pinopat Matutu. matu asa bintang na bersumur semua di atas teman-teman berbatuan hinorhon dia akan ulaun sari matuan na padal tunggalang mabenar nabuk kamu ibadah sadario saya si marahon tadi bata sa dilo di mana dia muna situ muna anak situ buni baru restu baru tekas na boy pangan dua Matutu lah. matutuk ador supasata mi marang ador sugo kihami atau naul atau dari ganon upasata maju dalam tangyang na huwa kami dalam di pasu-pasu nama tanah mertua di bata Tuhamu Gak itulah. amang pade musik nabi nek pasatu dalam tangyang kami tumur nami orsan sa namatan nomor 2 di bata alani bada mang ma edde huriyay.
mabuhay pasatami didok na tua-tua dangalan di gudang na gabi niyahan dangalan dotik na gabi telepon alani makamang borko parajok may sa luhuk na tanyang nabiyagay asa agiat na loong bitakas na mata martu de batang jala lohon na basundok na tua-tua na mandok asa balga tiang ni rumah balgama tiang isomot nagabi ka na batuay sa luhuk na unggabiang mahamu sa luhuk na kanaw poso matuto asa pinatikon mahujur di zono ni rumah korda saya cuma dan amar bisuk mau sa luhuk na do akabaru na marroha matuto bertangi yang teman-teman nomor tua de bata sama musaluhur na turas na jala gabian sokoni atas ya kami hula-hula na tulang nami siya nong di pasatamu dalan ni tangyang munay mamita mamasu matutua mata mamartua di bata majakon ma nakpartondion ni poparan niyo ni si Tokasima Dulion marhito ima katulang songon na irot na tua tak sudah puluh ya sesat kompalia tak sudah tinau bumi nata pesi batu bau ni tangan na susodian Roma hami lau pedurut sangat muna nakatulang mau lihat ya kan guru basa tanggung pa ng pwede nila si Roharo na kalakon dito tagastos jadi itulah atau raksonis lah hamuno pa puhon ulata di bagas satikyo wala ope satu takas di Papua Raja ni hula-hula siapa barang na puhuta piyay binasahan mahatawa turaja siapkan asini rohani di Batama nama nang ihot sudi datang yang namin nasa parajong jongan nang mataraja do inata soribada natin ang gomune di ulota sa darion di tanyo masudi Panginoon nami jala asini rohana mato na masahaponi tuhamuna sa luhu na pasu-pasu pangkabiang parhorasan ape may di pasabubuan muna tua may dia bara muna tukus ditukusan muna jala tumakas abingom muna apu may tujulan daron bihamuna asa dohonon nami masongon di dogeng na tua-tua asa turtuma tong na durtyo men nalote ata pasu-pasu no pinasang niya mataraja ng inata soribada diulaw muna sa darion say unang mamuba say unang mamose matutu asa ay marjula-jula may marjula-jula siapa tu jula-jula na itakas may tawa mo tutabu-tabu dia kahatan na uli hata tangiang hata pasu-pasuan naong pinasaan niya ka mataraja ng inata soribada tuwa muna asini rohani de Batama nama sahapon itu muna tumpak kasmay apo muna marto nga ni Jabu matutua sasama sulu sama tubatayan nungasahan di baga sa tikyon tiur ulaon parsari matuaon ni natoras muna ima opung misito kadolyon tujuluan ni Aryon di pasu-pasu di Batama muna sa luuna nasa suuton lumumi mapaparanay leleng mahamuna mangulu takasamu mangapu panggabian takasamu mangapu parhorasan siloboti mahami takas maapu hamu naulinay pasatan matuamu na buti mah Raja ni kaula-ula mau na tugulang doli pasa rohan namin tuhamuna siala tertondo diberi kami hamuna kerajami mangalan hata nauli hal dengan mangalan hata poda tuhami akagiling muna sa lupa so ni dokon ni natutuwi doon dokon ni rajido raja namin asa ay marjulak-julak marjulak-julak sa beto hata pasu-pasu na yung pasahap muna tuhami akagiling tutong maapon na may martungan ni Jabu. So kung ni mazo hata pagkapusak kami akaraja kami. Oras kami.
Upasatami matu pangulani huria. Ora. Parhalado. Bunga nama. Baru kupasahat tane mamesetu bunguanina. Kor gabungan. Nomor 255 ayat sada taba ayat 4. Dan nahurang abde kola disurgoi sonang sude.
abe. Olo huingoti naing autusi. Jangan saya nasonang do. Apor siauni dalat tusul gui holong ni rohabe hot dame muse. Yesus Kristus dohot ko arni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin audo hahihiyon dohot hanguluan ninna Tuhan Yesus na manguludo galup na porsiya diaw atik pe mate ibana jaladang mate pe ibana ro di sa lileng na. Amin martang yang mahitan. Ali Tuhan di bata amanamina di Banua Gijang nunga di lehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean Allah di dosa nami jala di panguluhodo ibana ang sadaputan hati kurang dohot hanguluan hami asi maroham di hami say ajari jala apuli mahami asa unang madili hami alanang di joho dungan namiyon Ato gumaha porsyaw nami jala pabingit maruhan nami magkirim di hanguluan sugod. Asa unang mga tungihami sungon si Pilipigo na somar pakirimoni. Sa iti maruhan nami tuho ay hodo si pangapul. Jala hodo hapusan nami. Na masikat tung tuhodo hani sa hatro di hasusudani bohal nami. Amen. Yang nomor 257 ayat di surga hasonangani inganan nadumenggani di asarak dohot Yesus Dohot nasian Jesus Kristus Tuhan kayo. Amen. Hata ni di bata manukul-nukuli aporsya ni saluhut keluarga na tininggalhon ni amang si tua parihotang silitonga opu to kasima di opason at orang so tataruhon damang natahangolongyon tuinganan pansa kilani Imana menit hamis yan Heber 10 ayat 14 Heber 10 ayat 14 sungunan maridok isi Aida adong dihita di sol huta nahot alay dilului rohat tado naro sogot Aida adong dihita di sol huta nahot alay dilului rohat tado naro sogot Ima sahat na Kurian itu hata na hinaholongan di bagasan goar itu hata Jesus Kristus uju mangadupi hamatean hita uju tapaado-pado akka dongata na ujumulo siat tonga ninguluta tetu
Say di paingotido laka ningoluta ia hitape nalaho porhato siang kasianganon. Songon hata ni di bata namado dan tanoon nagabe hahotan dihita. Dan adong dihita di solhuta nahot tidak ada yang menetap di dunia ini. Tetapi kita senantiasa mencari yang kekal. Alai dilului rohata do naro sogot. Berarti di sinabuhi taiga ternyata aladang hot kita di Portibion berarti ikon lampulido nanain si patu pauta. Isara rupani ngololau hita pusada inganan ngolo tamuto ia luati dan luat hahotatta pasti berusaha do hita mapuat na duminggan tu hita patu pahon na duminggan tu akka na humalia ang iyat sugot haduan ditiki marsirang hita dohot nasida gabe akka nauli nadinggan ma diingot nasida nauli nadinggan ma nang natabuan di pagasan pardalanan ni mulutang alani ido ubay na gabe dipahingot turpukon mahita aida ngadong dihita ison puta nahot hidup kita perjalanan kehidupan kita adalah titipan di tengah-tengah dunia ini. Pason na diari minggu tekas do nang dipaboto konto kita ia ngolu lijol mata lumubi akka naong tapatu julu akka nama tua saya didokdo ia buhi nasida tarida ma di pudian nyari molo akka napuso do di julu do haulion nasida alai molo akka naong matua do di pudima berarti ala Portibion parsatokina ini adalah tempat sementara orang yang kita kasihi telah kita berangkatkan akan kita hantarkan ke tempat peristirahatan yang sementara asatarida hinida mangon tu akaditi mamangihot berarti igil lo siang akka poparanna asa lamang lahon akka nauli nadinggan lampu sadana alai molodang sada akka pinaparna opartusima idaon buhini natua-tuaon. Yang pasti kita semuanya menginginkan harkat dan martabat kita adalah yang lebih indah di kemudian hari. Sudah kita makari kotoli alata hari kotodo nauli nadenggan di akabudian nyari berarti mari mulai dari diri kita. Alatat kasma talumuri akang nami iboto nami na somarhasokotan mamuka natanggal walwi yatim piatu ma nasida udang tanggung jawab ni keluarga bapak uda bapak tua manang na iboto na kakaknya yang pasti semuanya mengambil tugas itu di dalam sukacita talumubi di bapak ni si Tokasari nang Tokasima nang somoni omak ni si Tokasima ingot hamu amaninan iku betul-betul do hamu nagabe oma dohot bapak ni akka tinudohon muna sekalipun ada bapak udah bapak tua tapi tanggung jawab besar itu adong di anak siahaan dohot parumain siahaan jala itu nanidok nanakaringani talului na rosogoti kita mencari yang kekal berarti perbuatan kita akan diperhitungkan di dalam kasih Kristus dan adong lapatan na saya buju martangiang alai dang diaturehon akan dilodohonnya alai na pasti dan mungkin boy aturehonon ni akan dilodohonna molo so diboto martangiang anakon paparan ni situa do hamona ikoringgas hamu ro tu pasaoran ni huria di tonga ni huriai asa botoon muna na masih haholongan unang adong ido ay natua-tua na situa hiyan do atong bahasa somoni pinoparna unang nina
alay patulungan kamu mah napoparan ni situa dohamu anak kong ni situa dohamu na berarti benar-benar tempat kita adalah di kekekalan yang telah dipersiapkan oleh Allah di dalam hidup kita. Alani i marhite tumpukon di dogma saonari tutonga-tongata toktong matuju inganan saliling-liling naik jala ulahon ma nadengga adorang di portibion toktong matuju inganan saliling-liling naik jala ulahon ma nadengga saliling di portibion. Amin. Martangiang mahita pujian saduk hamulateo di pasahat rohanami tua depanmu ali Tuhan didenggani basam nahu pakilalahok kami naung mangalihot tiki di hami marsarap dobot hatam paingoton Tuhani ali Tuhan asa nang toktong kami di bagasan na menuju inganan sesaliling-liling na pinaradim di bagasan tongan ngulunani na niya lilinari Tuhan kami di tongan ni Portibion toktong akan nauli na dinggan na ulahok kami di baheni Tuhan postoro kanami di nahutaruhok kami anon aman namin na hukahulong hamyon tuinganan parsa tokinani sayho matuhan na mamaso-maso kami asa tuktong boy tarjalo kami sa luhut agka namasaon tumibutara peluruh hadahot pikiran kami jala disunggul pang namasaon nalituhan kami pe nalahos alpuhonon nami do Portibion di baheni Tuhan homa na mga pulis sa luhut keluarga na tininggal ko niya manami situa parihotan silitonga o puto kasi maasa nagtoktong tibutarapol na sida marolopolok marlas ni Roka tusadana roha na sida tuchuluan nyari laho toktong paihutigot padimod-dimod pinoparli na tua-tua namiyon na somarhasohota dope asa toktong alituhan dinggan basa mima natarida ditongan ni keluarga ipili Tuhan saharo di tanganmu ma daging dohot tinami sadariyon saat ro di saliling-liling na mauliate madiho. Amen. Tapahohom saotik amanginang tapakan siyan buka di nomor 335 ayat sada tabaw aku madapoto debataku asa di lambung na au asa di lambung na au di pasu-pasu Tuhan di batamaho laho ruar dohot laho bongot olat niondro di salileng ni lelengna. Amin. kita yang nomor 135 ayat sada dohot duduk nak holong doroha di debataku holong rohana toktong dia
Sanyo tali may bantu nih sana. Torso Maria dia tali ulu. Ya kamu sanda. Torso. Ya terus. Lagi terus. Terus. Lagi. Pakai terus sorry. Iya. Beri bang. Hidup. Nama radian sian pulau ni. Naniudamu di Hazol Maun jalan mangihut hotu surga. Ale situa parihotan Silitonga Siantano do permulaan ni dagingmu mulak mai gabetano Alai Tuhan debata nama nopaho Dohot Tuhan Yesus Kristus na palwahoko siat dosa Dohot di porbadia nama joho Tuhan nguluan na sora suda Ima mangaramuti orbuk ni bakem Pai maro ari parpudi Amin. Martua doakan nama temar hite Tuhani olat nion oloning na todi asa maradian nasida sian akka ulauna aina mangihutu nasida do akka naniula nasidai amin martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo debata na punahami ro di sude ngolunami Salehon mahiras ni ruha di hami asa marlas ni ruha hami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sahatu tanganmu mato di nami duhut daging nami asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami Salehon tot dimi manugunugu hami asa diramuti hami molohu bolus hami rura ni lingguman ni hamatiani asi maruham say panas mahami sugot tuhasonangan na sudenggani amin. Keluarga Laho Mas Gabutan. Nomor 770 ayat seda. Suang mangulu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Ramadok mahita ditangiang hato patay
Ali amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malongoni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguruan siapari, si sama sanami songon panisanami, didusa nidungan namar dusa tuhami, unang hami tugiro tu pangucunan, palua mahami sian pangaku, ay horona puna harajaon, dok tagugun, rodi hasangapon saliling nililing na, amin asini rohani Tuhatta Yesus Kristus holong ni rohani di bata ama dohot parsaoran nito di porbadia ma nama dongani hamu saluhut na sadarion rodi saleleng ni leleng na amin amin amin. Pasato parbuwe pir parjolo malihita namar hamaranggilar udur manamar paribat bersa matu hula hula masuk mas ya sabola hapirangi bagaso keluar tu siamun parjolo mahita namar dongatu roma hamo kena bain
raja di dongkat tubuh nami, raja ni pariwan nami, raja ni ale-ale. Setabi sa mga bro. Kita. Mula, kamu sa luna. Pinaparang guru na kapataro na kangyari. Lasoni ma di hamu sa sumuto. Molo tuk soni pero ang nabut terpasat kami ima. Eme na marludu. Mangilo tolu bata asa marludu na pas-pasuan. Marludu na sinaroha, marludu na kabiyo. So kung nagkabaro, makalay na ang baro na hinang. Panapayon na sa ito ganda na nakalay ko na. Asa sa runa mo sa mga natin na tutuwa. Asa bitang mo na ruminis, tumpon na sumorok, marsinot na kung kumarunga. Tuwari na may ngudo, ito mga anak rinis ng bol, dong amumay satu na sa rumah tua. Ima. Oh, pirima paki ba ubal pasarawa. Pirima to di muna luju-luju ma nang pasarawa. Asa saat masuk suatu tempat kalian nunggu masa kami, emang nama duduk saat mamu. Horas darah gabian. Mbak itu.